Herkese merhabalar. 4x4'ün yeni bir bölümünde daha beraberiz. Cenk, Sinan, Ustal'la beraber bugün ne konuşacağız? Bugün wellness konuşacağız. Bugün wellness ve teknolojiyi konuşacağız. Longevity konuşacağız. Bu sağlıklı yaşama çılgınlığı teknolojiyle nasıl çarpışıyor onu konuşacağız. Ve bir yandan da aslında bütün bu teknolojik gelişmeler sağlığımıza faydalı mı oluyor, zararlı mı oluyor ya da nasıl faydalı oluyor? Biraz onun üzerine gideceğiz. O yüzden ben aslında ilk sorumu aramızdaki en sağlıklı olan insan olan Sinan'a yöneltmek istiyorum. Sinan, ne diyorsun bu konuya? Bu wellness konusu, hatta geçenlerde bu ünlü bir tane bu Blueprint şirketinin sahibi ünlü bir milyarder var ya, adam Brian milyonlarca Johnson. dolar harcıyor. Evet, milyona %36 yavaşlatmış yaşlanmasını. Bu konuya çılgınlarca para harcıyor ve aslında bir blueprint yarattığını söylüyor. Yavaş yavaş kendi üzerinde test ederek. Ona bir Ne gün diyorsun bu çılgınlığa? ölürse güleceğim yani. Hani şey olmasın. Gerçekten alakasız bir şey ama hani bunu da demek çok kötü. Genelde öyle olur yani. Bir Netflix dizisi olsaydı öyle biterdi o dizi yani. Var zaten Netflix'te onun belgeseli. Evet, ondan bahsediyorum zaten. Ne diyorsun Sinan? Ya tabii insanlık tarihinde her türlü noktada belli konuları ucuna doğru en ucuna olabilecek en farklı noktasını çekebilecek insanlarla karşılaştık. Brian Johnson kesinlikle onlardan bir tanesi. Bu uzun ömür ve aslında belki ölümsüzlük arzusu filmlere konu olmuş. İnsanların hayatında çok net bir şekilde yer almış konulardan bir tanesi. İyi olmayla alakalı konuya girdiği noktada aslında iyi olmakla ölümsüzlük ve insanlığın gittiği yön arasında bence böyle bir ayrışma var. Çünkü iyi olma hissiyatı son 10 senede sosyal medya, teknolojik gelişmeler, akıllı telefonlarla hayatımıza girmiş ve farkında olmadığımız konuların bize ne kadar aslında negatif etkileriyle beraber geldiğini gördüğümüz bir nokta var. Tam böyle konuyu bize yolladığında ve şimdi konuya girişi yaparken aklıma şey geldi. Çocuklarımızı odaklamak adına, çocuklarımızın iyi yaşam için hareket etmesi adına bir sürü çaba harcıyoruz ve belki de bize harcanandan çok daha fazla çaba harcadığımız kesin. Bizim için çok daha kolaydı sahaya girmek, bir şeyler yapıyor olmak. Aramızda en aktif olduğunu tahmin ettiğim geçmiş konuşmalardan Ussal'ın bile sportif anlamda belli bir tecrübesi ve belli bir hareket etme şeyi olduğuna eminim. Ve şey aklıma geliyor. Belki ilk bölümlerde de benzer şeyleri konuştuk. Yani Usta sessizliğini korudu sen böyle deyince. Pilates yaparken. Pilates. ya o kadar böyle bazı şeyler hayatımızda düşünmediğimiz noktadayken şu an farklı bir şekilde bakıyoruz ki yani yolda çocuğumuz sıkılıyor mu yoksa ekrana mı bakıyor mu derdi, yeteri kadar hareket ediyor mu derdi, onu beğenmedi şimdi nereye götürsem derdi, şey yapıyor. İyi yaşama geri dönüyorum ve kendime geri dönüyorum. En sağlıklımız dedin. Teşekkür ederim. Hayatım disiplin içerisinde geçtiğinden dolayı bir bazal bir birikimim var ve ondan yemeye devam ediyorum diye düşünüyorum. Sporu bırakmış bir insan olarak ve yavaş yavaş hareket etmeye başlıyorum. Kendime hedefler koymam gerekiyor ki o hedefe çalışmak bana bir hesap verilebilir ortam versin. Bu da çok zor. Ama şeyi biliyorum. Sportif kariyerimin sonlarına doğru çok daha sağlıklı beslenmeye başladım. Çok daha uykuma dikkat etmeye başladım ve bunların benim hayatımın geri kalanında özellikle zihinsel zorlanmalar geçirdiğim günlerde nasıl katkısı olduğunu çok daha net bir şekilde görüyorum. Ama günümüz dünyasında da belli konulara disiplinli bir şekilde yaklaşmak, odaklanmak ve sürekliliğini sağlamak gün geçtikçe zorlaşıyor diyerek topu sizlere atıyorum. Peki o zaman ben Usta'ya sormak istiyorum. Usta, bu teknolojinin wellness'a yardım mı engel mi olduğu konusu herhalde en çok tartışılan konulardan bir tanesi. Ve bu konuda da işte biliyorsun bu Headspace gibi meditasyon app'leriyle başladı bu iş. Hani Calm, Headspace gibi app'lerle başladı. Arkasından çok büyük bir çılgınlığa döndü, bir endüstriye döndü. Şimdi yüzlerce, binlerce meditasyon app'i var, uyku takip cihazları var, işte yok akıllı yüzükler var, yok işte nefesini kontrol etme var, ağız için işte yok ağzını bantlıyor daha rahat uyusun diye, burundan nefes alsın diye. Birçok büyük bir endüstriye dönüştü. Ve bu işin devlet tarafında da hani bir karşılığı olduğunu görüyoruz. Dünyada birçok ülkede bununla ilgili polisler var, işte terapi desteği var mesela birçok hükümetin yaşayanlarına. Bunu bedava bir hizmet olarak veren belli ülkeler var. Ne düşünüyorsun bu konuda sen? Teknoloji gerçekten Ya bu anlamda bence yardımcı oluyor mu bizim ben wellness'ımıza? vallahi bana yardımcı olmuyor. Her şeye kendi çerçevesinden bakan insan da olur ya. Bana yardımcı olmuyor. Yani ben teknolojinin azalmasının daha mental sağlık açısından daha faydalı olduğunu düşünüyorum.
Yani en temeli de telefon konusu tabii. Telefonda çünkü sürekli biliyorsunuz o içindeki dopamin yoksunluğunu tetikleyen ve seni o dopamin ödül sistemini bozup böyle ayakta tutan, bir yandan nasıl diyeyim böyle oraya bağlı kılan bir şey var. Hem uygulamalar var hem de telefonun kendi yapısı da, mimarisi de öyle. Ben şahsen telefonumu akşam 10 gibi kapatıyorum. Başka bir odaya koyuyorum. Onun da, yani telefon olduğu yerde de uyumuyorum. Sabah da uyandıktan bir süre sonra açıyorum ve yani zaten ben zor uyuyorum. Biraz uykuma bunun katkısı oldu. Şeyi önerdiler bana. Bu Oura var ya, Oura mı? Yüzük şey için, Ora, uyku yüzüğü. ora. Ha, onu alacaktım, alamadım sonra falan. Sonra şöyle düşündüm. Ya bu birazcık da bu mental konularda o konuyu yani mesela uykunun kalitesini obsesyon haline getirmek de bir mental sıkıntı oluyor. Yani bir de onu ölçeceğiz abi. Ondan sonra ona bak. Aa, iyi uyuyamamışım, ne yapayım falan. Yani bir o hedefi gerçekleştirmeye çalışıp esas konuyu unutursa o zaman hedef de anlamını yitiriyor. Belki de oradaki esas mesele uyku kalitesi değil. Başka bir şey, yani kafanda başka bir sorun var. Ama sen ona odaklanıyorsun. O yüzden ondan da vazgeçtim sonra. Yani onu da ölçmeyi verelim dedim. Ben o kadar inanmıyorum. Ya benim en mutlu olduğum günler, en teknolojiden uzak olduğum günler oluyor açıkçası, ama çok da öyle bir günde olmuyor. Olsa daha iyi olacak. Sen ne düşünüyorsun Cenk? Ya valla bence neye track ettiğinle alakalı bir konu. Yani böyle değiştirebileceğim bir şey diyorsan teknolojinin yararı olduğunu düşünüyorum. Ya ben kendi adıma söyleyeyim. O yüzden düşünüp biraz sessiz kalmıştım. Yani bende de birçok app var. Mesela işte günde kaç adım attığından tut, tabii artık o herkeste olan bir şey, ama ondan ziyade işte ben bazen ne yediğimi bile giriyorum app'e. Noom diye bir app var mesela. Hani böyle beslenme açısından hani yediğin proteinin falan şeyini görüyorsun. Oranını görüyorsun. İçtiğin suyu log ediyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Hani şundan dolayı aslında biraz da bu obsesyona da giriyor. O yüzden Ussal'a da katılıyorum. Ama bir yandan da en azından yani mesela o gün az yürüdüysen hani bugün fazla adım atmamışım, hadi şu markete bari arabayla gitmeyeyim diyebiliyorsun. Biraz farkındalık yaratıyor diye düşünüyorum. Ya da işte belki tabii uyku kalitesini değiştirmek zor, ama en azından bak 3 gündür az uyumuşum, işte belli saatlerde uyumuşum. Bugün biraz daha erken yapmaya çalışayım gibi biraz böyle dengeleyici bir unsur olabiliyor diye düşünüyorum, eğer veriye hakim oluyorsan. O yüzden ben kendi adıma epey fayda sağladığımı düşünüyorum ki bende de yani 3-4 tane böyle günlük olarak kullandığım app var yani telefonumda. Çoğu da anlamsız. Yani sadece ne içtiğini giriyorsun, yediğini giriyorsun falan. Yani çok böyle sofistike aplikasyonlar değil. İşte Apple Watch ya da işte Fitbit kullanıyordum eskiden. Artık Apple Watch kullandığım için bir anlamı kalmadığını hükmettim. O yüzden sadece Apple Watch kullanıyorum. Hani Fitbit'imi çıkardım falan. Yani o yüzden farkındalık yaratmak açısından benim için önemli oluyor. Şeyden ziyade, yani obsesif olmaktan ziyade. Burada bir de tabii şey var, yani hep fiziksel sağlık konuşuyoruz ama bence zihinsel sağlığı da bunun bir parçası olarak konuşmak lazım. Çünkü bu ikisi birbiriyle çok alakalı. Beden olarak iyiysen ruh olarak, zihin olarak iyi olman da yükseliyor. Tam tersi, kafan iyi değilse bedensel aktivite yapmak istemiyorsun, kendi içine çekiliyorsun, hiçbir şey canın yapmak istemiyor. Ve aslında bunlar, ben bu konuya bayağı meraklı olduğum için çok araştırmıştım. Mesela bunlar vücudumuzdaki vitamin miktarıyla, mineral miktarıyla çok alakalı. Mesela işte çinko ve selenyumun eksikse daha gergin oluyorsun, daha zor uyuyorsun. Bu işte uyku sırasında terleme dediğin şeyler oluyor. Bu night terror dedikleri hikaye oluyor mesela. Onun mesela temel sebeplerinden bir tanesi çinko ve selenyum eksikliğiymiş insan vücudundaki. Diğer taraftan işte B vitamini azalıyorsan, B12 özellikle azalıyorsan daha tedirgin oluyorsun. İşte ashwagandha gibi, 5-HTP gibi şeyler, supplementler kullanıyorsan onlar senin moodunu dengeliyor gibi. Yani bu hem ne yediğinle hem işte ne supplement aldığınla, işte vücudun ne ürettiği ne üretmediğiyle zihin durumu çok değişiyor ve zihin durumu da beden durumunu çok etkiliyor. Aynı şekilde beden durumu zihin durumunu etkiliyor. O yüzden de teknolojinin belki de iyi anlamda bu dediğin göstergeler biraz daha hani hala şeyle ilgili, işte nefes miktarımız, nefes kalitemiz, işte kanımızdaki oksijen miktarı, kaç adım attığın. Ama mesela şey teknolojisi hala böyle ne diyelim demokratize edilemedi. Hani ben şu an böyle bir tıp ve ufak bir hani kan damlası ya da işte böyle dilimden bir şey alıp anında işte vücudumda şunlar eksik, ona göre de bunları bugün yemem lazım ya da bu supplementleri Elizabeth almam lazım Holmes diyemiyorum. yapacaktı onu, biliyorsun. Evet, Ama evet, sonra kandırdı hepimizi, yapmadı. Dolandırıcı çıktı, evet. Ama yani bu hala bu işin holy grail'lerinden bir tanesi ve en çok konuşulan şeylerden bir tanesi. Amerika'da baktığım startuplardan bir tanesi şey yapıyor. Sen işte kan örneği paylaşıyorsun. Sana özel supplement dizayn ediyorlar. Hatta Diyor ki senden işte bak, alıyormuş kanı direkt sormadan falan, değil mi her gün? aynen aynen. Şey, direkt böyle işte bir damla kan gönderiyorsun. O diyor ki senin genetik structure'ın bu. Sen yaşlandıkça vücudun şöyle değişecek.
O yüzden senin şu supplementleri alıyor olman lazım. Kanında da şunlar daha az. İşte B12 az, bilmem ne az. Genetik olarak da şuna yatkınsın. İşte o yüzden de sana özel böyle bir supplement yapıp tek bir tane pil yapıyorlar. İçinde her ihtiyacın olan her şeyin olduğu. Onu alıyorsun ve onu tüketmeye başlıyorsun. Mesela Türkiye'de bu sağlık sistemindeki check-up konsepti hani Avrupa'da ve Hı hı. Amerika'da yoktur biliyorsunuz fazla yani kimse ben bunu burada bir doktor arkadaşımla konuşuyordum. Ya dedim hani Türkiye'de gidip her şeyi kontrol edebiliyorsun işte herhangi bir önleyici adım da atabiliyorsun. Hani bu şeyden bahsetmiyorum şu anda o DNA Hı hı. olayından da ziyade hani Normal check-up'tan normal bahsediyorsun. check-up'tan bahsediyorum. Ya adam bana şunu dedi. Evet dedi. Yani Amerika'da bunun yapılmasının tek sebebi dedi şey değil dedi. Yani böyle yok işte sigorta sektörü, sağlık Parası. sektörü Hı. falan. Yani gerçekten dedi öyle durumlarda dedi hani çok false pozitif yaratılıyor dedi. Ve bunun devamı yani insanın hem psikolojisini etkiliyor dedi. Şey dedi biz dedi yani %90 oranında %95 oranında öyle bir rakam söyledi. Hani belli emareler yoksa gidip onu kontrol etmiyor. Mesela Amerika'da bir şey oluyor. Gidip de mesela kan şekeri tabii ki ölçüyor da daha böyle beyin tomografisi çekilmiyor mesela çok gerekmediği sürece ya da başka bir şey. Yani o yüzden o önleyici teşhis dediğimiz ya da önleyici olayların bir de tabii hem sağlık tarafından hem de psikolojik taraftan ciddi riskleri olduğu. Finansal da çünkü boşu boşuna gidip bir sürü test yaptırman gerekiyor. Bir önleyici bir şey çıkarmak için. O dediğin olay da bunun uç noktası. Yani gidiyorsun yani Aynen. benim alemde kalp hastası var mı? Kalpten sıkıntı görme ihtimalim kaç? Ona göre gidip uygun adım atayım falan. Ya biraz insanı şeye de yönlendirebilir yani. Fazla bilgi de tehlikeli diyorsun. Ya öyle bir şey var. Şimdi mesela bir tane Starbucks neydi ki firmanın adı? İngiltere'de bir tane startup diye bir yatırım aldı. Böyle $100 falan $150 mı ne ve gidiyorsun belli location'larda check-up yaptırıyorsun. Onu demokratize ettiler yani. Yani Türkiye'de ne kadar Hı hı. bilmiyorum ama Amerika'da çok pahalı mesela. Türkiye'de daha ucuz hatta. O mesela Türkiye'de özel sağlık sigortası alıyorsan yılda bir tane iki tane hediye ediyorlar zaten. ya yok öyle bir şey mesela Amerika'da yani. O büyük bir olay yani. Binlerce dolar Amerika'da. Şimdi o startup artık gidiyorsun Londra'nın belli yerlerinde. Şimdi ismini buluruz belki ekrana da yansıtırız. $200 istediğin zaman gidip yaptırabiliyorsun. Yani içeri giriyorsun makinenin hop seni o yapıyor o şeyi. Bu çok ciddi bir tartışma yarattı yani medical şey arasında, profesyoneller arasında. Yani iyi mi kötü mü? Bunun ne gibi etkileri olur sağlık sigorta sistemine? Oradan çıkacak bir sonuçtan sonra hemen belli testleri meşrulaştırıyor musun yapmasını falan gibi ciddi şeyler var. Ki bu arada buna bir örnek de ben Hollanda'dan veriyor olayım. Hollanda'da check-up için kan almak yasak. Check-up yaptırmak yasak. Öyle bir hizmet yok sağlık sektörünün içerisinde. Çok gerekmedikçe de zaten mahalle doktorundan sevkle ilerlediği için sistem sosyal bir anlamda çok gerekmedikçe de kan alacak bir yola da itmiyor doktorlar. Hem ilk görüşmede hem de sevk edildikten sonra. Ama bunu tabii ki ihtiyacı olan, merak eden, belki de bizim tarzımız sağlık sektörlerine alışmış insanlar için de burada enteresan bir pazar imkanı var ve Almanya'da test yaptırdığında doktorun onu değerlendirme ve sana ona göre ilaçsa ilaç yönlendirme ve rutinleri değiştirmekse değiştirme yapabildiği konuşuluyor. Yani check-up'ını sen Almanya'da yaptırıyorsun ama check-up'ının sonuçlarıyla Hollanda'da bir hizmet alabiliyorsun sigortanın karşıladığı şekilde gibi bir durum var ve yani işte o bilgiye erişim, farkındalık ve aslında o farkındalığı tercih edip etmemek aslında çok garip bir denge hepsi bir arada. Bu Peki daha pardon. 23andMe diye bir firma var burada. Eskiden Evet bu DNA şeyi. ya bunlar bana mesela bu mantıklı geliyor yani. Eğer benim belli bir hastalığa yatkınlığım varsa belki onu push etmemek açısından hani şey yapabilirsin ama dediğim gibi yani ne kadar bunlar acaba şey yaratıyor. Yani mesela bu Peki 23andMe bayağı iflas ediyor şu anda galiba yani. Çünkü kimse evet. Bir de o teknoloji Abi orada da şey eskisi falan kadar pahalı değil. yapıyorlarmış. Bir işte gidip adamın genetik verisini mahkeme kararıyla alıyorlarmış falan öyle mahkum olan kişiler filan olmuş. Mesela sen bir yerde bir suç işledin onu buluyorlar sonra oradan falan. Riskli yani. Zaten ondan bayağı dava açıldı onlara. Aynen. Çünkü datayı paylaştıklarıyla ilgili suçlama yapıldı. Peki bu kadar işin teknolojisine koşmadan daha basit biohackler var ya işte nedir? Sabahları soğuk duş, işte nefes egzersizi, işte Ya onu çok öneriyorlar intermittent ya. fasting falan diyorlar. Ben Bunları yapıyorum yapanlar abi. var mı Ben aramızda? şimdi Hangisini yapıyoruz? yazın ben şeye gittim. Lifeco'ya gittim Bodrum'da. Çok iyi oldu. 5 gün hiçbir şey yemedik. Ben yapabileceğimi düşünmüyordum yani. Ve becerdim. Yani çok ciddi yemek konusunda stres oluyorum ben çünkü normalde. Yani ne yiyeceğim? Yemek bulabilecek miyim? İşte karnım doyacak mı falan diye. Abi 5 gün hiçbir şey yemedim. Karnım doyacak mı? Evet ya acayip hayatımdaki en önemli konulardan biri buydu yani. Kür.
Ve geçti. Yani hiçbir şey yemedik ve hiçbir şey olmadı. 5 gün hiçbir şey yemedik. Ve gayet Bu de şey mi? tutulabiliyor yani bir şey yemeden. Su orucu falan mı Usta? Nedir? Ben kaçırdım onu. Detoks. Ya su değil, ben şey yaptım. Juice'la yaptım. Yani bazı meyve suları veriyorlar. O Lahmacunu sıktım diyorsun şeyince. yani bir şeyler Blender'a veriyorlar. koyuyor. İşte böyle otlara. Burik. Ama suda yapanlar oldu da suda böyle ağrı sızı falan da oluyor. Bunda hiçbir şey yok. Bunda bir kahve içmemek sorun oluyor. O da geçiyor bir gün sonra. Ve gerçekten çok iyi geldi. Ben şimdi intermittent fasting yapıyorum. Yani mesela şimdi buradan çıkınca yemek yiyeceğim. Bir daha yarın öğlen yerim. Ve gayet de durabiliyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hiç acıkmıyorum. Abi, Ben normalde böyle bir o bir ek. 4 yıla yakın yaptım onu. Bu aralar şimdi böyle birazcık değişiklikler olduğu için hayatımda dağıldı ama normalde ben 4 yıla yakın intermittent fasting yaptım. Dünyadaki en rahat bir şey yani. Ben ki mesela böyle kahvaltıya inanılmaz severim ama şeyi fark ettim. Ne zaman kahvaltı yapsam sonra kötü oluyorum. Böyle bir yorgun oluyorum. İşte böyle bir kendime gelemiyorum birkaç saat. Sonra kahvaltıyı bırakıp böyle işte 2 gibi ilk öğün, işte akşam 10 gibi de bitirdiğim hani öyle 8-16, 8 saat yemek, 16 saat hiçbir şey yememek yaptım 4 yıla yakın. İnanılmaz iyi geldi bana mesela. Abi kahvaltıyı seviyorsan zordur da mesela kahvaltıyı sevmeyen bir insanım ben abi. Hiç beni zor gelmiyor sabah yemek yani. Çünkü hiç sevmem peynir falan. Yani öyle öğlen yemeği benim favori yemeğimdir. Çok da heyecanlı olarak bekliyorum öğlen yemeğini o durumda böyle 11.30'da falan yiyorum onu. Ve çok yani bence de çok büyük olumlu katkı yaptı yani öyle sabah yememek. Ben nefes egzersizini bayağı bir denedim. Bu nefes egzersizleri var Nefes ya çok iyi değişik. ya. Bu Wim Hof soğuk su artı nefes var ya onun. Evet. Soğuk su bu kesinlikle bana göre değil. Onu denedim bir iki kere. Hiç olacak iş değil yani. Orada Devin Sinan ona büyük bir şov yaptı. Sen yapıyorsun galiba Sinan. Ben hepsiyle alakalı uzun uzun konuşacağım. O yüzden sizin Siz de amatörler nefes konuşun terapisi diyorsun. var. Ondan sonra Bir nefes nefes terapisi egzersizi var, bir de nefes terapisi var. Terapi de iyi. Onu da app'ten yapabiliyorsunuz bu arada. Ben mesela app'ten yapıyorum yaptığım zaman onu. Evet, Abi evet. app'le olmaz ya. Biz insanla zor yapıyoruz. Abi insanla ne yapıyorsun? Kendi kendine yapacaksın zaten. Ya insan olacak yanında, birisi seni motive edecek. O senin bildiğin Yani nefes pilates falan da terapisi. yapıyorlar. Nefes Ben mesela egzersizi nasıl için yapılıyor gerek yok. anlamıyorum abi uzaktan app'le. Ya işte tempo ya o aslında. Şimdi işte al şimdi ver, şimdi al Tabii. şimdi ver, şimdi al şimdi ver. O bir tempoya oturdum mu oluyor. Ben mesela nefes Ondan sonra egzersizi yaptığım yaparsın zaman kendin. aşırı Doğru. bana mesela çok iyi geldi nefes egzersizi. Düzenli yapamıyorum hala. Bir şeyleri düzenli yapma konusunda çok kötüyüm ben genel olarak. ADHD sağ olsun. Ama mesela yaptığım zaman çok iyi geliyor. Diyerekten artık sözü Sinan'a veriyorum. Heyecanla bekliyor anlatmayı. Evet. Alemşah, sondan başlıyorum. Düzende en önemli olan şey aynı şeyi aynı şekilde yapmaktansa bir şekilde bir yerinden tutup yapabilmek belki de. Yani bir gün 15 dakika nefes yapıyorsun, bir gün 5 dakika nefes yapıyorsun, fark etmiyor ki yani çocukları olan insanlar olarak çok daha net şeydir. Yani hayatımızı o düzene oturtmak gerçekten kendimiz için olan şeyleri oturtmak çok zor. Nefesle ilk tanıştığımda Alemşah, dün seninle sohbet ederken de andık kendisini. Can Soylu'yla beraber ilk defa nefes egzersizi ve maça zihinsel olarak hazırlık konusunda bir çalışmalar başlamıştık. Anadolu Efes'te oynuyordum. Düşün ilk ne zaman tanıştım. Oo bayağı. Anadolu nefeste oynuyormuş. Çok kötü. Anadolu nefeste. Lütfen burayı keselim. Burayı keselim. Evet. Kalsın ama. Anadolu nefeste Abi, oynar. o yüzden o Efes egzersizi yapıyor. Sen yanlış anlamışsın. Değil mi? Efes şiş adıyla böyle yan yana egzersiz yapıyor. Ay. Bir kötü espri üzerine bir tane daha evet. Evet. One eternity later. Neyse, nefes egzersiziyle ilk o zaman tanıştım. Wim Hof ilk çıktığı zamanlardan beri böyle Tim Ferriss aslında ilk bahsediyor. Evet. Wim Hof'tan ve farklı şeylerden. Aslında Wim Hof'un bugün Batı'nın tanımasına yardımcı olduğu şeylerin çoğu doğuda uygulanan ve bedenle bir araya gelebileceğimiz, zihnimizin, bilincimizin bedenini tanıyabileceği, farkına varabileceğini gösteren bir sürü rutini bir arada getiriyor ve ben bunların katkısını çok görüyorum, görmeye de devam ediyorum. Soğuğa girmeye ben de bayağı şeyim ama soğukta başka bir ego savaşı var Alemşah, onu söyleyeyim. Çok yakın arkadaşım Wim Hof eğitmeni Doruk'la ben son bir 3-4 senedir, Doruk Taraktaş'la 3-4 senedir böyle ara ara kendim hem grup seansları düzenliyorum hem de bireysel olarak kendisiyle yapmaya çalıştığımda hep şeyi görüyorum. Bir, ben bu işi inanılmaz derecede rekabetçi bir ortama sokuyorum. Hep beraber buza gireceğimiz şey olsun. Siz 3 dakika kalırsınız, ben 3 dakika değil 4 dakika kalacağım diye düşünmekten 35. saniyede kendimi dışarı atıyorum. 2, sporcularda özellikle basketbolda şeyi fark ettim Doruk'la sohbetlerimizde. Belden altına sinirlerde o kadar çok yıpranma olabiliyor ki ve bilmediğimiz ve aslında hayatımın genel gidişatını etkilemeyen
Onun soğukla karşılaştığında verdiği sinyaller acayip derecede sinir bozucu boyutlarda olabiliyor. Benim bacaklarımdan böyle bıçaksız dışarıya çıkmaya çalışıyormuş gibi hissediyorum her buza girdiğimde. Ama bir tarafından buzla da sportif tedavi yöntemlerini bütün vücuduma daha kolay yani buz torbası bağlanmaktansa kendimi küvete atmayı çok net bir şekilde çok erken yaşta öğrendiğimi söyleyebilirim. Ve yani bütün bu konuştuğumuz şeylerin hepsi aslında Cenk'in söylediğine çok net bir şekilde geliyor. Ustal'ın Lifecode'da tecrübe ettiğine çok net bir şekilde geliyor. Hayatımızı, kendimizi, vücudumuzu, zihnimizi bu ana getirmek için çok faydalı şeyler. Ben size bittiğinde paylaşacağım. Benim sabahları YouTube'da bir tane kanal var. Breathe with Sandy diye. Bir tane adam çok da güzel manzaralarda oturup nefes egzersizi yapıyor. Hepsi doğudan gelme, eski zamanlardan beri konuşulan nefes egzersizlerini böyle bir kombinasyonla 15-20 dakikalık bir şeyin içerisinde paket halinde veriyor ve ben güne onunla başlayabiliyorum. Çok şanslıyım onu yapabildiğim için. O bana en azından kendimle olabildiğim bir 10 dakika 15 dakika veriyor. Ondan sonra muhtemelen en büyük derdim kahveye basarak devam ediyorum güne sonrasında. Soğuğu da şöyle uyguluyorum. Buza, küvete girmek çok istesem de onu organize etmesi çok daha farklı olduğundan dolayı şey yapmıyorum ama spor yapıyorsam ya da gece yatmadan önceki duş dışında böyle gün içerisinde spor sonrası ya da herhangi bir şekilde duş alıyorsam kesinlikle sonunu soğuk duşla yapıyorum. Vücudu bir uyandırmak için bir de belki dinleyenlere de tavsiye olur. Sıcak su ile yıkandıktan sonra dışarı çıktığımızda üşümemek elde değil. O da böyle hastalığı beraberinde getiriyor. Aslında duşun son bir 30 saniyesini soğukla yapabilirsek o zaman dışarıya çıktığımızda vücut kendini ısıtmaya başlıyor aslında kendiliğinden. Vücut sıcak bir ortama alışmak için çaba göstermeye başlıyor. O da bir tavsiye olsun diyerek ben sözü paslayabilirim yeniden. Fasting konusunda ne diyorsun? Yapıyor musun Fasting yapıyorum. Şöyle zaten yani bizim genel yemek düzenimiz Ekin'le ben böyle 11-12'den önce yemek yemiyoruz. Akşam yemeğinde Yasemin'le beraber 6 gibi 6.30 gibi yiyoruz. Biz o pencereye kendimizi ayarladık. Yasemin tabii ki kahvaltı ediyor çünkü okulda öğlen yemeğine gidene kadar çok enerji harcayacağı bir şey oluyor. Ama Yasemin'le beraber kahvaltı sırasında biz kahvemizi içiyoruz. Biz genelde bir de öğle yemeği bizim için aslında kahvaltı oluyor. Biz yumurtalı öğünleri bayağı seviyoruz yani ve o yoğun proteini o sefer almayı çok seviyoruz. O yüzden de yani hayatımız 2 öğün civarında geçiyor. En büyük derdimiz bizim aslında 6'da yemek yediğimizden dolayı akşam saatleri biraz daha acıkmaya başlıyoruz. O acıkmayı kesmek ve o geç kuru yemiştir vesairedir odur budurları tüketmeden uykuya geçebilmek. Ve bütün söylediğin içerisinde bence en önemli konulardan bir tanesi de uyku. Uyanık anımızda çok fazla şeyle ilgilenmek durumunda kalıyoruz ve uykuya yeteri kadar önem vermiyoruz. Ama gerçekten sporda da çok konuşulan şeylerden bir tanesi uyanıkken yaptığımız şeyler kadar uyurken nasıl uyuduğumuz, nasıl bir uyku ortamında uyuduğumuz çok da önemli oluyor. Işık olmaması, teknolojik aletlerin bizden uzak olması, olabildiğince ses ve ışıktan uzak bir ortam kendimize yaratabilmek ve belki de uykunun en önemli şeylerden bir tanesi ayarlaması nispeten kolay veya zor. Odanın ve uyuduğumuz ortamın sıcaklığı çok daha önemli bir hale geliyor. Aslında biraz daha alışık olduğumuzdan soğuk bir ortamda uyuyabilirsek o biraz da vücudun kendini dinlendirmesi için kapanabilmesine yardımcı olduğu şeyler oluyor. Vallahi çok güzel konuştun. Notlarımı aldım. Ben de mesela soğukta uyumayı çok severim ama bu işte yaklaşık ben 65 kilo verdim toplam. 65 kilo verdikten sonra inanılmaz üşümeye başladım. Böyle gerçekten böyle hayatımda üşümediğim kadar Allah üşüyorum Allah. yani. Ve böyle geceleri eskisi kadar mesela soğukta yatamıyorum. Alemşah yağ oranın kaç? Bu 65 kilo ile beraber. Hala fazla bilmiyorum son haline. Bakmadım da hala bir vermem gereken 20 kilo var. O yüzden onunla yüzleşmemek için bakmıyorum şu an son duruma. Ama tabii eskisine göre çok daha iyi hissediyorum. Ama mesela fark etti o dönemde. Benim kas oranım yüksekti. Ben de işte uzun süre spor yaptım liseye kadar. Ama ondan sonra işte çok kilo aldım. Sonra işte nispeten yavaş 7 yılda falan verdim bu 65 kiloyu. Ve proteine de bayağı dikkat etmiştim. Son 1-2 yılda çok dikkat etmedim. O yüzden de mesela kas ağırlığım azaldı eskisine göre. Ve tamamen yemek alışkanlığım bozuldu demeyeyim de yemekten eskisi kadar keyif almıyorum. Bazen böyle gerçekten aklıma gelmiyor bir şey yemek. Ya da böyle hani dur bir şey yiyeyim falan modunda oluyorum. O yüzden de işte mesela dediğin gibi mesela protein almayı sürekli unutuyorum. Çünkü aklıma gelen bir şey yiyorum. İçinde ne kadar protein var dikkat etmemiş oluyorum. O yüzden işte şimdi diyorum protein alayım da protein tozu onunla işte shake yapayım bari kendime de. Hani gün içinde en azından bir protein shake içeyim de birazcık protein miktarımı arttırayım falan. Bir şekilde tekrar o
cycle'ına girmek lazım. Egzersiz, nefes, uyku, düzgün beslenme. Bu arada buna ek olarak şunu söyleyeceğim. Almamız gereken günlük protein her vücuda göre değişiyor. Bugün dördümüzün de farklı rakamları vardır. Bunun yanında yeni araştırmalar ve yeni ortaya çıkan şeyler, bu vitamin ve diğer supplementların kullanımıyla alakalı bir tane örnek vereceğim. Herkes kendi araştırmasını yapsın ama benim genel anlamıyla gördüğüm kreatine 10-15 sene önce yaklaşılan bir yaklaşım, bir bilinç varken kreatinin vücudumuza kattıklarının ve özellikle zihinsel anlamda vücudumuza kattıklarının çok faydaları olduğunu düşünüyorlar. Ben bununla alakalı linki de paylaşıyor olacağım ki insanlar bu araştırmayı yapabilmeleri için bir başlangıç noktası olsun. Ben en onu 20 azından yıl önce falan alıyordum ya. Ama sonra bıraktım. Ne işe yarıyormuş? birkaç tane farklı faydası var. Bilmeden ve eksik kalmak istemeden şey yapmayayım ama linkten paylaşarak en azından şey olur. Ben en azından şeye başladım. Eskiden böyle bir yükleme dönemleri olurdu. Günde 15 gramlarda alınır şeyler olurdu. Genel tavsiye edilen günde 5 gram standart bir şekilde her gün alıyor olmak vücudun ürettiği kreatinin yanına ek katkı verebileceği ve bunun zihinsel anlamda, bir fiziksel anlamda getirdiklerini de görebiliriz diye şey oluyor. Ben böyle her sabah içtiğim suya bir 5 gram koyarak güne öyle başlıyorum ve Bize linkini atarsın artık ne koyduğunu. Alalım biz de. aynen. Günde kaç peki Sen- vitamin kaç supplement alıyorsunuz arkadaşlar sabah uyanınca ya da gün içinde toplamda? Bu mesela Benim ben bunu toplam- çok azalttım çünkü bu son dönemde ama şu abartmıştım bir ara kendi adıma. Benim toplam 6-7 galiba. Akşamları magnezyum alıyorum. Ashwagandha alıyorum. 5 ETP alıyorum. Akşam yatmadan. Hem daha rahat uyumak için hem vücut recovery'si için hem de mood management için. Sabahları kalkınca kalkar kalkmaz ne içiyordum? Kalkar kalkmaz NAD içiyorum. Arkasından kahvaltı ya da Ha, işte NAD ben de ne zaman bir şey yersem hemen arkasından omega yani balık yağı, B vitamini, D vitamini alıyorum. Evet, bunları alıyorum. Brian Johnson'a geri götüreceğim. Şu anda çok ciddi bir yediği kaloriye inanılmaz derecede dikkat ediyor ve 2000 kalorinin üzerine geçmiyor ki. Hani normal bir besin düzeninde beslenen insan 3500-4000 civarı kalori tüketiyor olması lazım günlük hayatı içerisinde. Yok 2000 2000 değil midir abi? Bence 2000 falan bizim yaş grubunda herhalde diye ben. Öyle mi? Emin değilim. Bir bakmak lazım yani normal ortalamaya ve yaş grubuna ama 110'a yakın supplement almak zorunda kalıyor bunun yanında. 110 tane ayrı tablet Evet, veya evet. benzeri bir şey tükettiği konuşuluyor. Yok zaten gösteriyor belgeselde de. Bu arada o böbrekler için falan bayağı bir risk biliyorsunuz değil mi? Onların hepsini kontrol ederek hareket ettiğini söylüyor. Bir de özünde Brian Johnson'ın tabii ki yani bir Amerikan girişimcisi olduğunu düşünürsek ve bunu bir iş modelini tasarlamak adına bir blueprint yarattığında düşünürsek çok da böyle naif niyetli bir ortamda bu işe yeltendiğini söylemek yanlış olur belki de. Çünkü yani sportif anlamda baktığımızda şu an Brian Johnson'ın kendi sağlığını ve uzun ömürlü yaşamasını yarattığı ve ona yatırdığı parayı düşündüğümüzde benzer paraları konuşulan dünyanın içerisinde LeBron James 42 yaşına geldiğinde hala basketbol oynayabilmek için yılda harcadığı para olarak konuşulan bir noktada. Yani sporun içerisinde çok olan konuşulan bir konu ama tabii bireysel olarak spordan uzak bir insanın böyle bir şey yapıyor olması ve buna yönelik hareketlerde bulunuyor olması insanın kendi vücudunu tanıması adına çok önemli bir gelişme diye düşünüyorum ben. Ben şöyle bir sunum izlemiştim bu sene DLD'de. Çok güzel bir şey bence nokta. Yani ömrü uzatmaktan ziyade şuna odaklanmak lazım diyorlar. Yani bu işler de ona yarıyor diyorlar. Şimdi eskiden mesela ortalama ömür 50 seneydi. İşte 25 senesi hasta geçiyordu diyelim. Şimdi ortalama ömür 90 seneye falan çıkıyor. Ama gene yarısı hasta geçiyormuş. Yani 45 senesi hasta geçiyormuş. Tabii dolayısıyla aslında ömrü uzatmanın hiçbir faydası yok eğer sağlıklı yaşamıyorsan. Daha çok uzun süre hasta oluyorsun. Normalde insanlar yaşadığı kadar zaman biz hasta geçireceğiz belki. Bu şey O hasta olan süreyi kısaltmak. Lifespan. Yani ömrü Lifespan'le uzatmaktan health- ziyade. Evet. Evet. Yani o önemli. Yoksa abi yani 80 sene yaşamışsın 90'da yaşasan ne olur ne olmaz. Ya o yüzden şey diyorlar ya bu özellikle işte hani bizim yaşlara geldiğinde bu kas ağırlığı miktarına hani bakmak önemli. Bir yandan da bu esnekliği korumakla ilgili işte stretching, pilates o yüzden önemli. Mobility. Mobility aynen. Mobility'ye kasmak en önemli şey diyorlar ve mobility için de işte esneklik, kas ağırlığı, doğru uyku en önemli şeyler diyorlar. Abi, Peki burada uykuyla ilgili hiç şeyleri temel kullandınız mı? Pardon. Abi uykuda kafayı rahat tutacaksın ya. Kafan rahat olunca uyuyorsun yani. Ha.
Ayrışan bir şey değil. Temel kuralı. Yoksa sıcak soğuk yani o da önemli tabii de. Esas mesele Ussal kafayı uzun rahat süredir tutacak. tanıdığım kafası en rahat insanlardan birisin. O yüzden seninle sohbet etmek ayrı güzel oluyor ya. Bu Kesinlikle. uykunun ne kadar rahat olduğunu söylüyor olman ve yani bundan rahat olunca oluyor bu iş diyor olman. Keşke o kadar kolay olsaydı. Kesinlikle katılıyorum. Ben mesela ChatGPT'de bir tane biohacker var. Böyle özel train edilmiş. Dönem dönem ona şeyi soruyorum işte. Hani bu yaştayım, bunları şey yapıyorum. Böyle bir şey yapıyorum. Sence günlük ne kullanmalıyım diye tırırt diye çıkarıyor böyle. İşte sabahları şunu içmelisin. İşte ne bakayım, hatta biraz önce tekrar yazdım, neler yazmış. Demiş ki işte liver support için NAC alman lazım. Milk thistle içmen lazım. Coenzim Q10 alman lazım. Kreatin alman lazım. Omega 3 alman lazım demiş. Bunlar demiş en kritik şeyler. Geçenlerde de gene öyle bir tane video söylüyordu. Orada özellikle erkekler için D vitamini diyor. Yani D vitamini vücuttaki en önemli şeylerden biriymiş. Düzenli olması gereken ve çinko. Çinko'ya bakacağım ben de bir taraftan. Öbür tarafından da D vitamini ve magnezyum muhtemelen Aynen. Bir de böyle magnezyum. gerçekten hayat kalitemizi, o kafa rahatlığını, Usta abinin kafa rahatlığını çok net bir şekilde getiren şeylerden bir tanesi. Magnezyum almayanlarınız varsa dinleyenler arasında, yani uykudan böyle 40 dakika 30-45 dakika arası bir noktada magnezyum aldığınızda o geceki uykunuz gerçekten böyle çok daha farklı bir noktada olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ama aynı zamanda şeyi de bilmek lazım, yani belli dönemlerde o magnezyum depolarını üstüne kadar getiriyoruz. Belli dönemlerde bırakmak gerekiyor. Yani bugün burada söylediklerimiz böyle sağlık tavsiyesi şeyde konuşulur ya, Bitcoin vesaire şeylerin yatırım tavsiyesi olarak almayalım ve herkes kendi araştırmasını yapsın. Kendi vücudu için iyi olanı yapacak şekilde ilerlesin. Çünkü gerçekten kendimize bakmak ve o iyi hissetmek süreci her birey için farklı formüller gerektiriyor. Belirli standartları var. Bu standartlarda imkanlar dahilinde deneyerek ve yanılarak ilerleniyor. Bunu da belirtmem çok önemli diye düşünüyorum. Kime soracaklar abi bunu? Yani doktorlar mesela bu işleri şey yapıyor mu? Beslenme uzmanları yardımcı olabilir. ChatGPT bugün artık genel anlamıyla kan değerlerinden yorum yapma konusunda bile çok ileri noktaya geldi. Doktor tavsiyesi değildir diyerek bunu da ekleyeyim ama en azından bir fikir sahibi olarak ön araştırma yapmak adına iyi bir şey oluyor. Yani bir sürü yurt dışında akademik araştırmalar yapılıyor konuyla alakalı ama özünde doktorumuzla yakınsak, beslenme uzmanı ve benzeri bir yapıyla konuşarak ilk adımları atılabilir gibi geliyor. Süper. O zaman son sorum. İşin yine bildiğimiz tarafına dönelim. Bayağı Amerika'da böyle trilyon dolar seviyesinde bir biznese döndü wellness. Özellikle mental health, Covid sonrasında inanılmaz startuplar çıktı ya. Buradan unicornlar bile çıktı çok kısa süre içerisinde. Ve baktığımız zaman da burada da gene yapay zeka, yani büyük konulardan bir tanesi. İşte yapay zekalı mental health support sistemleri, companion'lar. Ki bir iki tane bayağı başarılı companion var. Yani işte gün içinde konuşuyorsun. İşte sana sorular soruyor. İşte bugün nasıl hissediyorsun, iyi misin? Belli bir history içerisinde senin konuşma paternlerine göre senin analizini yapıyor. Ona göre yavaş yavaş seni doğru yere doğru ittiriyor gibi sistemler var. Bu tarafta Türkiye'de de ben çok büyük fırsat olduğunu düşünüyorum baktığımızda. Çünkü Türkiye dünyanın en mutsuz ülkelerinden bir tanesi. Gerçekten depresif bir yerdeyiz. Terapiye girme oranı Türkiye'de son 5-10 yıl içerisinde böyle 8 katına çıkmış. Terapiye gitme miktarı. Türkiye'de gene galiba bir araştırmada okumuştum. En azından bir kere terapiye gitmiş insan sayısı nüfusun %40'ı. Ki ben böyle okuyunca inanamamıştım. Terapiye Yani gidemiyorsun %40 abi. bayağı inanılmaz. Terapilere randevu alamıyorsun ki. Terapi yapan şey çok az, uzman. Yani terapi yapacak adam bulmak da zor. O da ayrı bir sıkıntı. Yani aslında bayağı bir bence doktor var gibi gözüküyor ama dediğin gibi belki hani iyisini bulmak daha zordur. Yok abi, randevu almaya çalışınca orada iyisi yok. O iyi, yani iyisine ulaşmak belki her türlü şekliyle en zor olan konulardan bir tanesi ama teknoloji ve belirli uygulamalar bunu kolaylaştırıyor. Yani en azından benim parçası olduğum, isim vermek belki doğrudur yanlıştır bilmiyorum, o yüzden vermiyorum şu an için, ama benim parçası olduğum ve yakın olduğum uygulamalar içerisinde böyle hem zihinsel serüvenini meditasyonla yönlendirebileceğin şekilde şeyler var, hem de uygulama içerisinden kolay bir şekilde yetkili biriyle bu işin profesyoneli olan bir insanla konuşabileceğin ortamlarda oluyor. Türkiye'de bu da gelişmeye devam ediyor. Sağlık sektöründe gelişmesi önemli olan konulardan bir tanesi aslında telefona tıkılı kaldığımız ve belli kapalı kutuların içerisine tıkılı kaldığımız ortamda koşulsuz ve yargısız dinleyebilecek insanlara ulaşımımızı kolaylaştıracak ortamları da yaratmak gerektiğini düşünüyorum. O noktada farklı alternatifler de var. Bunu ekleyeyim.
Süper. Bu Yavaştan önemli nokta toparlayalım ya. mı? Hadi Son notları toparlayalım. alalım. Ya ben şunu diyeceğim şey hakkında kendi adıma bir wellness ve hani konuşurken ya benim için en böyle hani tabii ben de çok şeyler deniyorum özellikle bu 5-6 senedir falan ama benim için en önemli hack şey oldu ya. Yani her şey bir yana hani tabii ki yemeğini düzenlemek işte bu vitaminler şey falan ama sabah mesela erken kalkma benim bütün hem modu iyi olan oranda değiştiriyor. Ben bu arada böyle 4'te falan kalkıyorum. Hem kendimi iyi hissediyorum. Hani çok iyi iş halletmiş oluyorum sabahları. Mental olarak daha böyle rahat oluyorum. Ve çok sakin oluyor. Mesela ben gece insanıydım. Gündüz insanı oldum yani 40 yaşından sonra. Beni çok olumlu etkiledi. Yani benim için en önemli hack kendi adıma oldu. Tabii ki bunun yanında içki içmediğim dönemler çok daha iyi kendimi iyi hissediyorum. Böyle detoks yaptığım zamanlar. Yani böyle işte 30 gün 35 gün. Hani anlıyorsun. O da zaten büyük bir trend oluyor şimdi. Belki görüyorsunuzdur yani Amerika'da da öyle. Yani bayağı insanlar hani içkiyi tamamen hayatlarından çıkarıyorlar. Hani herhangi bir bağımlılık riski falandan dolayı değil. Yani gerçekten Dünyada düşüyor psikolojik. zaten içki tüketimi. Çok ciddi azalıyor. Çok yani o Barlar da kapanıyor bir hack hatta. ama o zor tabii biraz. Sosyal olarak kolay olmuyor yani. Bir resepsiyona gidiyorsun, şey oluyorsun. Onun da hackleri var aslında böyle. Tabii. Türkiye'de bana Churchill diye bir şey öğrettiler. Bilmiyorum gördünüz mü? Böyle Soda, limon, tuz. o mesela içki gibi duruyor ama içki değil aslında. Yani güzel bir hack. Yani böyle çok Abi şey ben hissetmiyorum. Churchill'in öyle bir şey içtiğini düşünmüyorum bu arada. Adam çok ciddi içiyormuş yani. Abi Churchill diye başka bir şey yok zaten. Türkiye'de var. Ben bayağı Abi sordum Churchill. onu. Allah Sadece Allah. Türkiye'de var. Yani ben Churchill istedim böyle Amerika'da. Bana bakıyorlar abi. Yani yok öyle bir şey. Niye Churchill abi? Yani? Çok Niye? Hani iyiymiş ya. Enver Paşa falan da bari yani. Ne bileyim abi çok alakasız yani. Abi o bu arada ondan günde 2'den fazla da tüketmemeni tavsiye ederim. Tuz alımını çok Ha yüksek tuz da seviyeye zararlı değil çıkartıyor. mi? Ya Ee, Alka-Seltzer'e benziyor abi. Ben Alka-Seltzer ben şimdi dün sabah biraz geç kalktım. Evet Konuştuk hani ben Alka-Seltzer'e dedim. benziyor. Tadı da öyle. Abi Alka-Seltzer de büyük bir hack bu arada yani. Herkese tavsiye ederim. Yani sabah Alka-Seltzer de bir kalkınca. ara üretilmiyordu. Türkiye'de birkaç ay bulunmadı ya. İlaç sıkıntısı vardı çok büyük. Abi ben yani var olamam herhalde olmadan yani. Sabahları falan böyle kendine gelmek için çok inanılmaz. Böyle ya ben ya bir de uçlardayım ben. Ya 4'te kalkıp hiç bir ay içki içmiyorum ya da böyle mesela bugün 7 değil mi? 7'de benim saatte geç kaldım 5-10 dakika. Yani Alka-Seltzer arıyordum hatta yani öyle diyeyim ben size direkt ya şey değil. Ya o yüzden böyle küçük şeyler çok fark ediyor. Yani ben çok bayağıdır bu ne Huberman podcast falan değil mi? Orada çok abartıyorlar tabii de. Yani biraz da abartmamak da lazım belki onu da söyleyelim yani sonunda değil mi? Bence de bunları kararında yapmak lazım. Detoksları da yani abartmadan. Yoksa sürdürülebilir de olmuyor. Kesinlikle. Ramazan da geliyor şimdi. O da tabii birçok insan için Evet. detoks şeyi buluyor belki. İnşallah içki tüketimimizi azaltacağız. Süper. Wellness konusu dev bir konu. İşin teknoloji tarafı, işin teknoloji olmadan yapılabilecekler tarafı, bugün Sinan'ın anlattıkları ya da işte kafanızın ustalığınki kadar temiz olması, bu sayede tertemiz uykular uyumanız ya da işte bebek gibi ya da Cenk'in biraz önce anlattığı gibi bu işin teknoloji tarafı ve aslında toplumsal etkisi. Ama şu yadsınamaz bir gerçek, yapay zeka gibi teknolojiler artık herkesin bu konulara daha kolay ulaşmasını, daha kolay anlamasını, daha kolay sorularına cevap bulmasını sağladı. Biraz önce Sinan'ın bahsettiği gibi YouTube kanalları da, birçok YouTube kanalı da günlük egzersizler yapmamızı, nefes egzersizi olsun ya da neyin doğrusunun ne olduğunu anlamamızı kolaylaştırdı. O yüzden teknolojinin ve bilginin bu kadar daha rahat erişilmesinden faydalanmamızı ve hepinizin daha sağlıklı olmasını temenni ediyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşürüz.